Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan membagikan cara mengganti tombol klakson pada sepeda listrik Varilux Pro yang berbeda model tombolnya. Oke, kita langsung aja ke tahap proses pergantiannya. Oke, ini adalah tombol klakson untuk penggantinya yang baru saja saya beli dari online shop. Harganya cukup murah. Untuk membelinya, cek di pojok kiri bawah supaya tidak pusing-pusing lagi untuk mencarinya di online shop. Oke, sekarang kita akan lepas dulu tombol bawaannya. Untuk proses melepasnya, buka baut yang ini ya teman-teman, yang sudah saya kasih tanda panah ini. Oke, selanjutnya kita lepas baut yang satu ini supaya kita lebih leluasa untuk pengecekan jalur pengkabelannya. Dan setelah itu kita tarik tombol klaksonnya. Di sini terlihat jalur kabelnya dengan jelas. Saya akan potong dulu untuk jalur kabelnya. Ini adalah tombol klakson bawaan di sepeda listrik Varilux Pro ini. Di sini kita lihat ada dua tombol, yaitu tombol klakson dan tombol parkir. Untuk tombol parkir nantinya saya akan tidak fungsikan. Jadi saya akan fungsikan tombol klaksonnya aja. Sekarang saya akan cari jalur kabel untuk klaksonnya terlebih dahulu. Di sini saya akan kupas kabelnya dulu untuk menguji jalur kabel untuk klakson. Oke, setelah kabel terkelupas, sekarang saya akan menyalakan sepeda listriknya dan mencoba menyambungkan kedua kabel ini. Dan ternyata setelah disambungkan kedua kabel ini, klakson berbunyi. Berarti benar inilah jalur kabel klakson. Sekarang saya akan pasang kedua kabel ini ke tombol klakson yang baru. Di sini untuk penyambungannya dengan cara disolder supaya kuat dalam penyambungannya. Oke, setelah penyambungan selesai dan dites juga sudah menyala, sekarang akan saya pasang tombol yang baru ke tempat dudukannya.
Oke, setelah pemasangan saya akan tambahkan lem bakar pada dudukan tombolnya supaya nanti tidak lepas dan tidak goyang saat digunakan. Sekarang saya akan rakit kembali semua yang sudah saya lepas tadi.